Olsen. Nummer 7, Petunia Rafaelsen. Nummer 8, Mille Stolbæk. Nummer 9, Malu Berthelsen. Nummer 10, Pinnaluk Olsen. Nummer 11, Mille Jensen. Nummer 12, Sonja Reimer. Nummer 13, Naasu Møller. SAK-mi sungiusaasuussapput Sisse Siv Bang, ikiortaallunilu Maja Motzfeldt Skovgaard. Nagdlunguani arsartuussapput nummer 1, Pilunnguaq Olsen. Nummer 2, Simigaq Ville Franske Olsby. Nummer 5, Arnannguaq Berthelsen. Nummer 17, Nita Hegelund. Nummer 9, Nina Lynge Clausen. Nummer 12, Fia Fly. Nummer 13, Ivana Lange. Nummer 15, Ilse Rosbach Berthelsen. Nummer 18, Natasha Christoffersen. Nummer 19, Ivana Christian. Nummer 20, Kiara Kivunen. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Anders Kortsen, Arnerissoq Møller. Uani unamminermi aqutsisuussapput Abel Frederiksen, Benny Petersen. Kalaallit Nunaanniit nummer 20, Kiara Sivoli, minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. SAK marloriarlugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 10, Pinnaluk Olsen. SAK målmand Ulla Johansen. SAK pingasunaartilluni isertitsisuuvoq nummer 7, Petunia Rafaelsen. SAK sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, isertitami aappassaaq. isertitsisuuvoq nummer 11, Mille Jensen. N-48 team timeout. N-48 ataasinngortillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 20, Kiara Sivuli. SAK arfinileraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Pinnaluk Olsen. SAK-minngaanniit nummer 4, Louise Abrahamsen, mianersoqqussummik nillaavigineqarpoq. SAK-minngaanniit Ulla Johansen. siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 3, Hanna Nielsen Kleist. Nagdlunguaq marloraartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivoli. SAK arfineq-pingasoraartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 3, Hanna Nielsen Kleist. Nagdlunguaq pingasoraartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivoli. SAK qulingiluaartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Petunia Rabatsi. Nagdlunguaq sisamaraartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Simigaq Villads Brandse Olsvig. Aqqaluaqaartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 2, Simigaq Olsvig. Nagdlunguaq arfinileraartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 13, Ivana Lange. SAK quleraartillugu aappassaanik isertitsisuuvoq nummer 11, Mille Jensen. Silarsuaq qaninnerulersipparput immitsinnullu qaninnerulersilluta. Tusass. Kinaana? Filmilioqaanga. Takorloorsiuk ilissiusuuppat. Takorloorsiuk uangaasuuppat. Ikinngutaalluarpit? 48 aqqanileqatillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Petunia Robertsen. Nagdlunguaq arfineq-marloqartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivili. SAK arfineq-marloqartillugu pingajussaanut isertitsisuuvoq nummer 2, Arnannguaq Berthelsen. Nagdlunguaq arfineq-marloqartillugu tallimassaanik isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivili. Pilunnguaq Olsen. Arfinilissaanut isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivoli. Nagdlunguaq quleqartillugu isertitsisuuvoq nummer 14, Nita Hegelund. Nagdlunguaq aqqaneq-aallaatillugu aappassaanut isertitsisuuvoq nummer 13, Ivana Lange. SAK 13-eqartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 4, Louise Efraimsen. 14-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Petunia Rafaelsen. Nagdlunguaq team timeout. SAK 15-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 10, Pinnaluk Olsen. SAK 16-eraartillugu isertitsisuuvoq nummer 7, Petunia Rafaelsen. SAK 18-ileqartillugulu sisamassaannik isertitsisuuvoq nummer 2, Arnannguaq Berthelsen. Nagdlunguaq 12-ileqartillugu isertitsisuuvoq nummer 18, Natasha Christoffersen. Nagdlunguaq 13-ileqartillugu isertitsisuuvoq nummer 19, Ivana Christensen. Nagdlunguaq 14-ileqartillugu isertitsisuuvoq nummer 4, Kiara Sivoli. SAK-minngaanniit nummer 7, Petunia Rafaelsen, minutsinik marlunnik anisinneqarallarpoq. SAK 19-ileqartillugu siullermeerluni isertitsisuuvoq nummer 5, Natuk Møller. SAK nittendeqartillugu isertitsisuuvoq nummer 2, Arnannguaq Berthelsen, isertitami tallimassaaq.